Hello, kapan dah hotel busung belanya kutung kok toma. Awasung jotono siwo tabung sikla tara rok tablet drugs omai kabang mas samu sitra sawi lama korok jong lai mani. Fiawa tini Bishalgarh ni bridge amsayo koroksa wanjai bosoni tako sal ketang se a tablet a drugs no phali tong mani. Fiawa aro duty tong nai sengkrak police te traffic bedek ni lukorok nugui bono romkhar romui thanao tlang nai mani pia bicycle phali tong mani bo a bicycle yakarei a tongnai ar duty khaine rokno daga sopa khlai bo khari thangi paikya abuni bagui no belani kirma singsa o tripura dofawo o tripura amsayo o tripura hastewo oma hai drugs tablet rok sawi lukorok oma ki sitrangi tong te phalnai rok bakhaino busuk jora phanman kabo nai di sal katang sa phalai tong siu oma hina mangpli nai di sarai mangpli belani kirinani belaino wana jaknai bo abuni bagui no hojakni te ama hai sitra manei khwnei samung hamya sawi nijini sakno sitra khlai lama ta kordi obono konyan musung kumpuni bisingte nai o mangpli busuk jora wana masingte kirma singsa au bureau report kumpui Jangan